Fuara Amedê îro dest pê kir û gelek weşanxanan, gelek saziyan jî cih girtine li fuarê. Em jî îro hem saziyan, hem weşanxanan, hem nivîskaran derheqê fuarê de pirsên me çêdibin. Mamosta em we nas bikin wekî me ter hûn jî tevli îro fuarê bûne, hûn fuarê îro çawan dibînin? Em sernavê me derê li vir in. Komeleya me komeleya ziman e, ziman û çand e. Me jî cihê xwe de girt, par jî em tê de bûn. Yani îro hê nû dest pê kir ka ez nikarim şîrove bikim ka çawa ne. Yani lê par xweş bû, ez bawer im îsal jî wê baş be. Yani eleqe ji pirtûkên Kurdî re hene. Ji zimanê Kurdî re eleqe hene. Yani gel di wî warê de nêzikatiyekî xweş nîşan dide. Başka bêjim çi? Me êvî serî evana proje ne ji xwe. Me bi wexta xebata em kiribû ewan pirtûka nasnandibû em ji xwe diyarî ne em bela dikin. Ê din jî hin weşanxane pirtûkan dabûn me ser navê wan em difiroşin çunkî em komele ne em bi pere kar nakin. Ser navê wan em difiroşin û diyarî dabûne me ew e mesela pirtûkê me ev in hînkerê me hene û hin destarê me hene tefsîra Qur'anê heye wergerandine Zazakî û wekî din ji bo zaroka hin tevkê me hene. Baş. Spas dikim mamosta. Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle-efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne? Mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.